Satu, silakan menuju teller. 1. Nomor antrian A001, silakan menuju teller. 1. Nomor antrian A002, silakan menuju teller. 2. Nomor antrian A002, silakan menuju teller. 2. Nomor antrian B001, silakan menuju customer service. 6. Nomor antrian A003, silakan menuju teller. 3. Adi, itu bunga yang bolong itu kalau diiris bisa. Nomor antrian B002, silakan menuju customer service. 4. Nomor antrian B002, silakan menuju customer service. 4. Nomor antrian B003, silakan menuju customer service. 5. Yang customer cuma 566. Oh enggak, timuriknya ada belum ya sudah. Enggak, bilang sampai tahu. Oh, kan ada di list. Iya. Kalau tadinya di sini. Oh, gitu. Oh, ya tiba masalah sertifikasi. Oke. Nomor antrian B004, silakan menuju customer service. 6. Bisa diedit enggak? Bisa. Enggak, maksudnya itu kan kosong. Space itu bisa diketik. Sini. Itu antara satu